Kachkan kay, sirvikunmanraqchu kay manañachu. Claro, arreglapaykuspaqa yakutapas tomaruwaqraqmi aywiruspa. Pero kay vaso, imataq saruruwaq, llikiron. Sirvinraqchu kay? Uchkuyuq sirvinraqchu? Esto sí no sirve para nada. Hay que botar a la basura. Pero vasochalla kaspaqa sirvinchu manachu? Kaypi kachkan vasochay. A ver, kay vasocha haykataq cuestan? ¿Cuánto cuesta que este vasito? 10 céntimos, muy caro, ¿ah? Regalaban con kayta gaseosa rantipti. ¿Y haykataq cuestan kay micro? Haykataq cuesta? 150. A ver, imatataq nimusqaykichik? Haykataq cuestan kay? Ichapas cuesta 1000 soles. Haykataq cuestan kay teclado? ¿Ah? Haykataq cuesta kay lapicero? Un sol. Pero, servikunchu manachu? Kay lapicerowan cuestan igualchu? Kay parlante, mana briki. Pero, servikunchu iskaynin manachu? Manam kay parlante hayka waranqa cuestaqña kaspapas kay un solpa rurananta rurayta atinmanchu. Manam kay vasochapa, regalo vasochapa rurananta ruranmanchu kay micro 150ña cuestaspampas. ¿Por qué? Porque cada uno tiene su función. ¿Acaso kaywan yaqachu niyman? Aló, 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 no funciona. Yaqachu ñuqa kay microwan kaypa rurananta rurayman, alundayman. Yaqachu ñuqa kay vasopa rurananta kaypi tomayman. No se puede, imposible. Haykapas cuestachun, regalopaqpas kachun, 10 centimospas kachun, waranqa solespas kachun, pero servikunchu manachu. Nosotros somos iguales. Wakpi hermanonchik soplan wak saxota. La verdad, hermano, manam ñuqa pay hina tocaymanchu. Yo no puedo tocar igual que él. Manam paypa rurasqanta atiymanchu rurayta, nitaqmi paypas atinmanchu ñuqapa ruranayta, ni qampas atiwaqchu ñuqapata, ni ñuqapas atiymanchu cabalta qampa ruranaykita. Cada uno somos importantes en las manos del Señor. ¿Cuántos dicen amén? A su nombre. A su nombre, gloria. Importanchu chakramanta kayniki, importanchu ruqusapa kayniki, lo que importa delante de Dios, qanwan igualmi kanchik valorasqa. A su nombre. A su nombre. Valorasqa, valorasqa. Wakin hermanopa qullqinmi achka, ñuqapaq kanchu kay kachka 3 soles. Pero qampaqa mas qullqiki. Claro, qullqikiman hinaq masta cuestanki, ñuqaqa menosta. Pero qanwan y ñuqa runa kayninchikpi Tayta Diospaqa igualchallam valinchik. A su nombre. A su nombre. Por eso dice la palabra, el justo florecerá como la palmera. Florecerá como la palmera. Y la palmera es útil. ¿Cuántos dicen amén? Útil. ¿Alguna vez rinankichik wak Piura lawta, wak Tumbes lawta? ¿Alguna vez chayarqankichik ichapas wak Máncora? Kakuchkan playa, hermano, sumaq sumaq azul azul. Chaypim, hermano, gringokuna yuraq kuchikuna hinaña, hermano, palmera kachkan hatun troncokuna, asiento hina kuchuykusqa, hinaptinmi chay palmerapa chawpinqa, hermanos, qachqa, chaypi siksikuchkanku wasankuta, masaqyakuchkanku gratis. La palmera es útil. Todo sirve. ¿Cuántos dicen amén? Achaynam ñuqanchikkunapas servinchik, valinchik, llumpa llumpayta. A su nombre. A su nombre. Palmerakuna haparichik. Icha kanki tunas. Icha kanki tankarkichka. Tankarkichkaqa tunasqa abrazaptikipas yawarpakunkim. Achachallawya kichkakunkim. Haykaraq kaypi kanchik kichka tunas hina mana hapiykuna. Genionchik mana corrigi atina, mana tupachaykuna, allqu hina jer, misi hina ñaw. Eso no es cristiano. El cristiano, hermano, es útil, Tayta Dios servinanpaq, a su nombre. A su nombre. Chaynallataq Dios Taytapa palabra nichkan. La palmera es útil. ¿Cuántos dicen amén? Útil. Útil. Y Bibliapim tarinchik. Dios Tayta qayarqa analfabeto runakunata apostolnin kananpaq. Pero en las manos del Señor fueron útiles. Por ejemplo, ñuqapa makiypi kay gaseosa cuestan 2.50. Pero famosokunapa makinpiqa cuesta millones. ¿Ah? Ñuqapa zapatoyqa cuestan, imatataq kay zapatoman quwankichikman 5 solestapas, lataña nispa. Pero mayqan famosopaqpas zapatonqa maynaña llikisqapas subastaptinku cuestan millones. Todo depende en manos de quién está el asunto. Todo depende de quién está tu vida. Cuando Dios Taytapa makinpi kaptinchikqa, ñuqanchikqa kanchik qurimantapas más precio, valorniyuqmi a su nombre. A su nombre. Chaynaqa ñuqanchikkuna palmera, no sé haykataña rimaramunipas, pero la palmera, hermano, es fuerte. Wow. Palkaypi kukunchik kaptin, hermanonchik, hermanonchik Víctor chaykama chuqayman bum nitin tuqiyarunmanchu? Nada. Qawanpi saruptiki tuqiyarunmanchu kuku? Umaykiwan cabeceaptiki pakirunmanchu? Umay pakirun más bien. Chaymi chay ñuqanchikkuna como cristiano debemos ser fuertes y resistentes. Pero wakinninchik kanchik papaya. Puqusqa papaya. Kachaykunki hinaptinqa le pampapi total aplastado. Mana tupachaykuna gelatina hina rimapaytiki nichkan. La vida cristiana, hermano, nos enseña que debemos de ser resistentes ante cuantas dificultades que puedan venir a nuestra vida. Y tukuykusaq kaywan. La palmera no acepta injertos. Wow. Yunkapi kaqkuna, palmerata injertaruwaqchikchu huk sachawan? ¿Alguna vez rikurqankichikchu palmerata huk sachawan injertasqata? Paltastam injertaruwaq, duraznotam injertaruwaq, taratam injertaruwaq, molletam injertaruwaq, paqaytam injertaruwaq, imatañapas injertaruwaqmi huk sachawan, pero manam palmeraqa aceptanchu injerto. Nunca acepta. Nunca. Jamás. Manam palmerataqa ni pipas injertayta atinmanchu. Han intentado. Experimentotam rurayta munarqaku palmerawan huk sachawan injertayta, pero manas palmera aceptanchu injertota, huk sachata. Así un cristiano debe ser lo mismo, que no se debe dejar injertar con nadie, menos con el mundo. Bibliaqa nin clarotam, sal del mundo. Lluqsiy mundomanta. Ñuqanchiktaq injertawachkanchik, qaynim kachkarqani rik Huancayupi. Orquesta chayakaykamun, tas buentayta qallakuykunku, claro, pues qallakuykun riki takiqa. Ima ninmi chay taki? Ancha kusisqam kachkani sunquypi cielo wasiman risunchik niwaptin as kusikuyqa. Pero chayqa riki mundo takim. Ñachu mamayki yachanña. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Quri anillo qusqayta. ¿Ah? A veces hermanokunapas ministerio de alabanza ociosos. copia, copia, y al final de cuentas choros, huk kaqta ni permisotas mañakunchu. Kikinpata tocan. Kunanqa manaña ministerio ayunanñachu. Uyarikun mundota. Uyarikun mundo takiq warmikunata, pachakunpas igual. Arriba la Biblia nin, pero chayqa nichkan arriba la cerveza nichkanmi. Subliminal niyuq. Si verdaderamente Cristo sunquykipi kawsan como cristiano, cristiano hinataqyá taki, hinaspayki taki, Cristopa hususqayki takikunata. Wakinninchikqa sutichakuykunchik salmista nisparaq. Salmistakunaqa, hermanos, tonotam churan, letratam churan. Manam copianchu. Mundota ama nunca copiaychu, pero ñuqanchiktapas gustawanchikyá chay musicacham ñawpaq vidaytaraq yuyarichiwan, hermano, takipiña, añallaw munani, qampas injertasqa kanki. Chaycham kusichiwan. Kay himnomanta takisqaq manam sunquytapas kawsarichinchu. Aswanmi chirirachiwan. Kay himno ñawpaq himnochakunaqa manam calentawanchu, pero kay takim ichaqa calentawan allinta. Calentachikuy masta. Yanqataq calentakuruwaq huk lawpi Tayta Diospa qayllanpi. Así que hermanos, ser cristiano es ser como vivir como cristianos. Dejar el mundo porque somos nueva criatura. A su nombre. A su nombre. Nueva criatura. Iglesia. Chaymi hermanos mundo llapas, mundo hina tukanchik hinaptinqa hasta uraylawpi tumachakuqkunapas chay takichaqa allinmi kachkan, trae parcitos de vamos a tomar música gratis. Hermanokunapas ñuqanchikpa tususqallanchiktam tocachkanku. ¿Cuánto nos dicen? Comportémonos como cristianos. Comportémonos como iglesia de Dios. Y palmera hina ama injertasqa kasunchikchu. Ahora el mundo se ha metido a la iglesia. El mundo nos ha injertado cuando nosotros deberíamos injertar a ellos. Cuando ñuqanchik paykuna palabrawan, santidadwan, chuyanchakuywan, arrepentimientowan injertada kachkaptin, mundo injertawachkanchik. Gloria a Dios. Hay que vivir bien. Cristo vive, Cristo sana. Radio Vida. Orakusun, hermanos, para que transmitan un evangelio sano. Orakuychik qamkunapas paykuna Diospa voluntadnin ruranankupaq, evangelio puro predicanankupaq. Ama runapa gustasqantachu, sino Diospa gustasqanta. Hasta ñuqayku pastorpas errormanmi ichiruymanku, pero kay hermanokunapa munasqachanta ruraniku. Maypitaq nin Biblia runapa munasqanta ruray nin? Eso es una herejía. Eso es contra la palabra. Lo que dice la palabra, Dios taytapa munasqanta ruray ninmi. Dios taytapa gustunta ruray ninmi. Manam runapa gustunta ninchu. ¿Cuántos dicen amén? Que Dios bendiga su palabra. Seamos como la palmera. El justo florecerá como la palmera. Tukurunchik, hermano. Listo. Cabaleo todo 20 minutos. Y tukuykusaq huknin texto uraychampi nichkan aschallataña. Uraychampiñataq nichkan mana palmera ninñachu, huk sachawanña. Crecerá como cedro en el Líbano. Qué maravilloso. Crecerá como cedro en el Líbano. ¿Conocen cedro o no conocen cedro? Riqsiykichikchu cedrota manachu? Ñuqatam llumpayta impactaruwarqa cedro. Hinaptinmi cedroqa hasta wasi ruranaypaqpas orakurqanim, Señor, amam ñuqapa wasiyta rurankichu ni punkuytapas tablawanqa, eucaliptowanqa menos, Señor. Cedrota maymantapas apamunki nispa. El cedro es uno de los árboles más caros que existe. Cedrotaqa manam polilla tukunchu. Manam polilla tukunchu. Manam eucalipto, molle ni ima sacha hinachu cedroqa. El cedro tiene su propio aroma, tiene su propio veneno para matar a quien, a las polillas que vienen. Chaymi polilla yaykuspaqa seqakuykun huk lawman. Chaynam ñuqanchikkunapas kananchik mana polillapa tukunan hina, mana huchapa tukunan. Haykataraq ñuqanchikkunata polilla hinalla tukuruwanchik, hermano, tukuy clase huchanchikkuna pakasqa kakuchkan mana pipa yachasqan. Ayrinchiktaqa qawanakunchik, rikunakunchik, pero lo que hay adentro nadie sabe. Pecados escondidos. Y dice la palabra que el pecado te alcanzará en cualquier momento. Haypaylla, hayparamasun hinallaqa, estamos fritos. No vaya a alcanzarnos, hermanos, el pecado. Chaynallataq cedroqa mana nunca winkuq. Eucalipto tablata ruwaruptiki imaynam chakispan? Kayna qiwi, qiwi imapas sirvinchu. Maynaña frescota cedrota kuchuptikiqa cedroqa manam winkunchu. Cedroqa, hermanos, suma sumaq madera, chaymi Señor Jesús, nisuchik Dios Taytapa palabra nin. Cultura general para todos. Cultura general. Chaymi ichaqa, hermano Alex, regalaykuwaq seminariota chay cultura rimaqman. Kaptinqa, manañas, rantipaqñas. Ima materialwantaq, hermanos, Salomón rurarqa el templo más hermoso de la historia, el templo de Jerusalén. Ima materialwantaq? Sí, sí, pero primero, ima materialwantaq rurarqaku? Empastarqaku cedrowan, sí, pero ima materialwantaq rurarqaku pirqankunata? Cultura general. Cero. Primera de Reyes. La casa de Jehová se ha construido con piedras. Rumiwan ruraptinkum Dios Tayta nirqa, amam kay rumin qawakunqachu kay temploypa, yapachallan chay rumi qawakuqtam cedrowan forrankichik pampanmanta apalto qispinankama. El cedro, hermanos, es un santo árbol que Dios ha puesto para darnos lecciones a nosotros los seres humanos. Y nin chaynata, maypim wiñasqa? En el Líbano. Maypim wiñasqa? Mana Limapichu, Líbano. Líbano. El Líbano era, hermano, los cerros más altos. Urqupa puntankunallapi wakna alto miyu patasukupa puntallanpi hinas chay cedrokunaqa wiñaq, hinaptinsi ritikuna chayamuptinpas cedrokunapa ramanmanpas, hermano, ritikuna tiyaptin, hermano, chay ritikuna tiyaptin chipipipikuq chay cedro sumaqllataña llapa runa qawaqku cedrota karumanta. Así un cristiano debe ser visto por todos. Llapa runapa qawasqan sacha hina. Porque llapa runam ñuqanchikta qawawachkanchik imaynam kawsayninchikta, puriyninchikta, rimayninchikta, portakuyninchikta. ¿Cuántos dicen amén? Por eso dice la palabra, vosotros sois la luz del mundo. Achkitaqa manam punchawchu churanchik, sino tutam. Y tutayuq ukupi kanchinapaq. Karumantam llapa runa qawawachkanchik imaynam kawsasqanchikta. Sé como el cedro, crece como el cedro. Ama polillawan tukuchikuychu, hermanos. Cristo viene pronto a recoger a su iglesia. Él viene pronto. Radio Vida, kay celebración ruraykuchkan, paykunapas kachun chay Líbano montepi urqupi hina, cedro hina. Mana qiwiq, mana orowan tukuchikuq. ¿Sabes qué, hermano? Radiopas manam facilchu. Manam runapa sunqunta yachanchikchu. Runaqa runap kanchik. Orakuychik kay radiopaq. Qunquraychik kay radiopaq. Y kay radiopi kaqkunapas qunquraychik. Porque las pruebas vienen. Y las pruebas nadie se libra. ¿Cuántos dicen amén? Pruebaqa hamuchkanmi. Cuanto más tan bendicionta chaskinki, chayman hinam prueba hamunqa. ¿Por qué? Porque diablopas chayman hinam churamunqa, hermano, tukuy clase tentacionkunata. Por eso la iglesia tiene que estar sometido al Señor para ver la gloria de Dios. A su nombre. A su nombre. Imayna sacha hinam kana kasqa? Imaynam kasqa? Imayna sacha hinam kana kasqa? Palmera, chaymantaqa cedro, manam chuchawchu, manam palotochu, cedro y palmera. Póngase de pie, hermano. Vamos a orar. Gracias, Dios, Tayta Dios.